Senina dingen turang kekelengen ni Tuhan, i bas ngawan ni perpulungen GBKP Runggun Bangun Setia, i bas paksana si genduari enda langa terbahan kita ngelakoken PJJ bage pe kebaktin-kebaktinta, e maka ate kami erbahan sada bahan PJJ si banci si i-share, si bagiken kari i bas grup WA-ta si enggo lit, bage pe i bas grup WA-WA, i bas kategorial, bage pe i bas PJJ. Alu pengarapen kami enda banci nambahi kinitekenta, amin agi i bas situasi COVID-19 si erbansa aru ate dingen metedeh ate radu ras pulung guna muji ras badiaken gelar Dibata. Guna benaken enda rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 417. Ras kita ertoto. Jahwe Dibata Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ate kami erbahan perpulungen jabu-jabu Bapa i bas rumah ngawan ni perpulungen pribadi lepas pribadi. E maka, i bas kami erbahan perpulungen jabu-jabu enda, reh Kam ku tengah-tengah kami, ngelayasi ukur kami, mereken ketenengen i bas kami ngadapi situasi si bagendana. E maka ngeranalah Kam, Bapa, kepak kami kerina ngawani perpulungenndu. Pake kemahenndu jadi alatndu, gelahna banci pe, Bapa, kai si belasen kemahenndu, sentudu bagi peratenndu saja pe, o Tuhan. Pasu-pasundu i bas kinirsadan kami, i bas perpulungen jabu-jabu kami, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, ibenaken kami perpulungen jabu-jabu kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si seh man banta i bas Minggu tanggal 5 seh 11 April 2020, ibuat i bas Roma bindu 8 ayat 9 seh ku ayatna si 11, ioge kami. Kam labo nggeluh rikutken sura-sura ukur manusia, tapi kam nggeluh rikutken sura-sura Kesah. Adi tuhu kin Kesah Dibata ringan i bas kam, kalak si la lit Kesah Kristus i bas ia, la ia sikerajangen Kristus. Tapi adi Kristus ringan i bas kam, maka amin arus gia kulandu mate erkiteken dosa, tendindu nggeluh kap erkiteken Dibata enggo ngerembakken kam kempak diriNa. Adi Kesah Dibata si enggo pekeke Jesus i bas si mate nari ringan i bas kam, maka Dibata si enggo pekeke Kristus i bas si mate nari e la banci lang mereken geluh si mbaru man kulandu si arus mate e, arah kesahna si ringan i bas Kam e. Sope lenga ilayasi kami kerna Kata Dibata, ateta rende lebe, ateku tedeh. I bas Kitab Ende-enden nomor 264. Kekelengen ni Tuhan, si jadi tema man banta, nggeluh si mbaru i bas Kristus. Kekelengen ni Tuhan, i bas paksa nggeluh i doni enda, nggeluh alu erbage-bage persoalen ras perbeben, secara khusus si terjadi man banta i bas mulai akhir Desember 2019, i bas akhir tahun 2019 rehna me virus COVID-19 si erbansa maka seh paksa genduari gerejanta lenga banci buka, rikut lenga banci erbahan perpulungen jabu-jabu secara bagi biasana. Tuhu metedeh ateta pulung ras perpulungen kerina i bas sektorta. Kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si seh man banta enda, ateta min nambahi pengarapen man banta. Pengarapen enda reh Kata Dibata man banta. Kam labo nggeluh rikutken sura-sura ukur manusia, tapi kam nggeluh rikutken sura-sura Kesah, adi tuhu kin Kesah Dibata ringan i bas kam. E maka i bas kegeluhen enda labo sura-suranta si jadi, tapi uga kita alu dem kiniteken alu pengarapen tek kita maka kuasa Dibata si terjadi man banta. Manusia si ersura-sura, tapi Dibata si nentukensa. Ersura-sura kita, i bas kita mengketi pagi, i bas Kamis si Badia. Ersura-sura kita i bas Jumat si Mbelin erbahan lakon persadan si badia. Ersura-sura kita i bas perayaan Paskah. Nuate erbahan perayaan Paskah pulung ras-ras meriah ukur. Tapi bas paksa genduari enda labo kap sura-suranta si jadi, tapi sura-sura Dibata. Labo ngatakensa bene kinitekenta alu kita la pulung, tapi jadi tetap ukurta. Sipake jabunta, sipake keluarganta jadi ingan pulung, jumpa ras Dibata. E maka reh nina Dibata, "Adi tuhu kin Kesah Dibata ringan i bas kam, kalak si la lit Kesah Kristus i bas ia, la ia sikerajangen Kristus." E maka ateta, adi lit Kesah Dibata man banta, labo e si erbansa aru ateta, labo e erbansa maka PJJ-nta ras gerejanta libur, tapi sipake Kesah Dibata si lit i bas kita enda, emkap alu temata nggeluh si mbaru i bas Kristus, uga kita radu ras jumpa bas pertoton, radu ras pulung muji dingen pebadiaken gelar Dibata, aminna gia la banci secara nterem i bas secara sektor, tapi sipake e jadi momen ras jabunta kita pulung ras-ras. Ayat 10 ngatakenca, "Tapi adi Kristus ringan i bas kam, maka amin arus gia kulandu mate erkiteken dosa, tendindu nggeluh kap erkiteken Dibata enggo ngerembakken kam kempak diriNa." I bas minggu enda, Jumat si Mbelin, i bas kematen Jesus pe ngatakenca maka i bas penderitaan si inanami Jesus pe, e mabai kita gelahna min i bas penderitaan e la kita lupa nandangi Dibata. Tapi aminna gia kita mate, lit jaminen si ibereken Dibata. Kulandu mate, tapi tendindu nggeluh kap. Erkiteken kerehen Jesus pe maba dame, gelahna kalak si tek ndatken keterkelinen nggeluh si rasa lalap, e maka kerehen Jesus janah i bas paksana, i bas kita, Kamis si Badia, Jumat si Mbelin, Sabtu Pengarapen, Paskah, ras Paskah si peduaken, e mabai kita sada jaminen maka aminna gia kita kari enggo mate, tapi kerna tendita ndatken kerna nggeluh erkiteken Dibata enggo ngerembakken kam kempak diriNa. Ia ngerembakken diriNa alu mereken AnakNa si Tonggal, Jesus Kristus, man banta. Ayat 11, "Adi Kesah Dibata si enggo mpekeke Jesus i bas si mate nari ringan i bas kam, maka Dibata si enggo mpekeke Kristus i bas si mate nari e la banci lang mereken nggeluh si mbaru man bandu, si arus mate e arah KesahNa si ringan i bas kam e." E maka kekelengen ni Tuhan, senina dingen turang i bas kerina ngawan ni perpulungen i bas sektor, secara khusus i bas runggun GBKP Bangun Setia enda. E maka adi Kesah e lit i bas kita, mabai perukuren si mbaru, secara khusus sue ras temata, nggeluh si mbaru i bas Kristus. Nggeluh si mbaru i bas Kristus e ngatakenca maka momen Kamis si Badia, Jumat si Mbelin, Sabtu Pengarapen, Paskah ras Paskah si peduaken e, e labo ngatakenca ibadah-ibadah biasa saja, tapi banci min e jadi bahan introspeksi man banta, gelahna banci tadingken biak-biak si male, kegeluhen-kegeluhen si male, si la ngena ate Dibata. Janah momen Jumat si Mbelin kematen Jesus i bas ngenanami penderitaan e, nggeluh si mbaru, reh semangatna kita, aminna gia erbage-bage perbeben reh nderpa kegeluhenta. Janah i bas Kata Dibata enda nggeluh si mbaru i bas Kristus, e petetap ukurta man banta, maka perlu kita waspada i bas ngadapi COVID-19 e, tapi erpengarapen kita man Dibata, gelahna banci pe i bas situasi si bagenda rupana tetap erpengendes, janah pe banci si mabai kita tetap ngerembakken diri man Dibata, i bas ertutus ateta kita, i bas makeken PJJ, PA-PA, bage pe kebaktin Minggu i rumah-rumahta. I bas nggeluh si mbaru enda, alu dem kekelengen, radu ras kita muji dingen pebadiaken gelar Dibata, janah tek kita virus e pe bene erkiteken kuasa Dibata, janah banci ka kita pulung ras-ras bagi biasana. E maka guna si enda rupana ngataken bujur kita man Tuhan, i bas Kata Dibata si enggo banci seh man banta. E maka rende kita ngataken bujur man Dibata, alu ras kita ngendeken kata, kita ngendeken lagunta i bas Kitab Ende-enden nomor 445. Si pepulung me persembahenta, si endesken dage man Dibata, tanda meriah ukur ban pasu-pasuna si simpar berena man banta. Ras kita ertoto. Tuhan Dibata Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, i bas kami nggejapken lias dingen keleng atendu, si tetap mereken kejuah-juahen, keriahen dingen kemalemen ate nandangi kami. Terlebih-lebih banci kami pulung guna erbahan perpulungen jabu-jabu, aminna la gia bagi biasana radu ras kami pulung, Bapa. Tapi bas paksa genduari enda erkiteken situasi, pulung kami bas rumah kami, Bapa. Igejapken kami kerina bekas keleng atendu, iendesken kami pengatan bujur kami ku Kam. Alokenlah persembahen e jadi persembahen si merim bagi si ngena atendu saja pe, o Tuhan. Ertoto pe kami nandangi kerina ngawan ni perpulungenndu. Kam tetap si mereken kejuah-juahen, Bapa. Iberekenndu kesehaten. Kam si jadi benteng, si jadi ulu gegeh dingen erpengarapen, gelahna banci pe, Bapa, kerina ngawan ni perpulungenndu i bas mejuah-juah, i bas sehat-sehat erkiteken keleng ate si rehna i bas Kam nari. Ertoto pe kami, Bapa, gelahna Kam pe si petetap ukur kami. La kami aru ate, Bapa. La kami ngelabuh i bas situasi si bagenda rupana. I bas virus si menyerang negara kami bage pe doni enda, si erbansa kami harus waspada. Bage pe, Bapa, si berdampak i bas ekonomi, berdampak i bas kebudayaan. E maka Kamlah si masu-masu kami, Bapa. I bas kerina usaha-usaha kami, pendahin kami, sinuan-sinuan kami, gelahna banci pe, Bapa, arah kerina usaha kami enda Kam pepalem rejeki nandangi kami. Erpengarapen dingen erpengendes kami man bandu pe, o Tuhan. Pasu-pasundu kami kerinana, o Tuhan. Bage pe, Bapa, ertoto pe kami nandangi kerina gerejandu pe, Bapa. Secara khusus gereja GBKP Bangun Setia enda, Kam pe tetap si masu-masu mereken kinirsadan, mereken keriahen ras kemalemen ate. Bage pe nandangi kuta kami bas Bangun Setia enda pe, Bapa, si enggo erbahan kerna posko gelahna banci mengantisipasi i bas virus COVID-19 enda pe, o Tuhan. Kam si masu-masu kami kerinana pe, o Tuhan, berekenndu pemeteh ras kepentaren, radu ras kami sikeleng-kelengen, radu ras kami njagai diri kami, gelahna banci pe, Bapa, i bas lias perkuah atendu, kuta kami enda pe dem alu kedamen. Bage pe, Bapa, ertoto pe kami nandangi tim medis, bage pe negara kami pe, Bapa, si enggo ngukuri muat si mehulina guna banci beneken virus enda pe, Bapa, Kam si masu-masusa. Bage pe nandangi perawat-perawat, dokter-dokter, tim medis si banci makeken dirina jadi keleng ate si luar biasa, engkorbanken dirina, gelahna banci pe, Bapa, ngurus kerna pasien enda. Tek kami lias perkuah atendu, Kam si jadi benteng, si jadi gegeh, mereken kesehaten pe man bana. Bage pe, Bapa, i bas paksa genduari enda nandangi tim ibadah kami pe, Kam pe tetap si mereken pemeteh ras kepentaren pe nandangi kami. Tek kami, kai pe si lakoken kami enda guna kemulianNdu saja pe, o Tuhan. Pasu-pasu dingen keleng atendu kami, Bapa, gelah i bas pengarapen, i bas kuasa si rehna i bas Kam nari pe, o Tuhan. Tek kami mabai kemalemen ate nandangi kami, Bapa. I bas erbage-bage perbeben kami enda, Bapa, Kam si ngelayasi pusuh dingen perukuren kami, Kam si nemani kami, Bapa. La kami aru erkiteken Dibata si luar biasa, si tetap masu-masu dingen mereken keriahen ras kemalemen ate nandangi kami. Iendesken kami kegeluhen kami, Bapa. Iendesken kami jabu kami. Iendesken kami gereja kami, kuta kami, ras bangsa kami enda ku tanNdu saja, Bapa. Pasu-pasuNdu, janah i bas lias perkuah ateNdu, reh kami ertoto, erkelang-kelangken AnakNdu Yesus Kristus si enggo ngajari kena pertoton, Tuhan, nintalah dage ras-ras. Bapa kami si i Surga, Amin. Sikataken bujur man Tuhan, batinta enggo banci dung, janah tek kami adi berngi enda, kerna langa kam banci pulung, pagi gia banci benakenndu i bas rumahndu masing-masing, Dibata si masu-masu kita.